Koj puas tawm? Koj tsis tawm los tam sim no mus ntshai lawm. Ntshai ces tawm mus na. Koj tsis tawm ces tawm tam sim no mus. Koj puas tawm? Koj tawm tsis tawm? Cia li nyob tawm cia sij hawm no mus lawm. Tam sim no. Txawm kuv tawm los kuv yeej tsis mus qhov twg li. Me nyuam lawm, nyob ze nws lawm. Mus tsis tau. Koj yuav los kov Vajtswv lub tuam tsev tsis tau. Yuav nrog nws nyob. Koj nyob tsis tau li. Tuav Yexus lub npe txwv tsis pub koj nrog nws nyob tau. Ntawm Tswv Yexus lub npe koj tawm. Yog hnub twg nej tsis hlub nws, nej ua rau nws quaj nws seev, ces kuv yeej yuav los tos kom tau mus xwb. Ua li ntawd kiag. Vim nws yog tus kuv hlub. Koj yeej hlub nws tsis npaum li kuv na. Hauv Tswv Yexus lub npe koj tawm na. Peb txwv tsis pub koj los li. Nyiam dab ntxwg nyoog xwb koj tsis muaj kev hlub dab tsi li. Hauv Tswv Yexus lub npe, yog koj hlub nws koj yeej tsis txov nws li no. Yog koj hlub nws koj yeej tsis ua phem rau nws li no, tsis ua mob ua nkeeg rau nws li no. Vim yog koj tsis hlub nws koj thiaj ua mob ua nkeeg rau nws. Nej thiaj tsis pub nws nrog kuv mus. Vim nws muaj txiv lawm. Thiab ntawm Yexus Khetos lub npe vim nws yog Yexus tus me nyuam lawm. Txawm tias nws nrog koj mus los neb yeej nyob tsis tau ua ke vim nws yog Vajtswv tus me nyuam lawm, nws nrog tsis tau koj nyob ua ke. Yexus Khetos lub npe, koj tawm lub sij hawm no. Yog li ntawd cas nej ho tsis hlub? Twb hlub ne, kuv twb tsis pub nws khwv ne. Yog tsis hlub koj pom ua li cas rau nws, pom peb tsis hlub peb ua li cas? Nej tsis hlub nws, nws tau quaj tau seev. Txij hnub no mus tsis muaj lawm na. Yexus Khetos lub npe, koj tawm lub sij hawm no mus xwb tsis hais dab tsi li. Nws yog Vajtswv tus me nyuam. Txhob hais ntau ntau na. Kuv hlub nws tshaj. Koj yeej hlub tsis npaum li kuv na. Nej muab wb cais kiag, tsis pub ua ke. Hauv Yexus lub npe koj puas yeem tawm lub sij hawm no? Koj yuav yeem tawm los koj yuav yeem cia kuv ntiab koj ntawm Yexus lub npe? Yog koj tawm ntxiv, tuav Yexus lub npe ntiab koj ntag. Tuav Yexus lub npe khi koj muab koj cuam tom lub qhov tob tob ntag. Koj puas yeem tawm lub sij hawm no mus? Hauv Yexus Khetos lub npe koj tawm lub sij hawm no. Los koj yuav tos kom ntev me ntsis kom kuv npau taws thiab kuv tuav Yexus lub npe ntiab koj tso, ua nyaum ua ntsuj ua tsiv rau koj tso koj mam li tawm los koj yuav yeem tawm zoo thaum kuv tsis tau pub li no. Hauv Yexus Khetos lub npe, koj teb seb koj yeem tawm lub sij hawm no mus los koj yeem cia kuv kub es kuv tuav Yexus lub npe ntiab koj thiab khi koj. Thov cia kuv nrog nws nyob ib pliag tso. Tsis tau na. Ntawm Yexus lub npe, peb tsis muaj sij hawm lawm. Peb muaj hauj lwm ntau yuav mus ua. Koj tawm ces cia tawm. Koj tawm lub sij hawm no mus zoo dua. Yog koj tseem tawv thiab kuv tuav Yexus lub npe khi koj ntag. Yexus tsis muaj sij hawm lawm. Tuav Yexus lub npe muab koj khi cuam tom lub qhov tob tob ntag. Cas nej siab phem ua luaj. Hauv Yexus Khetos lub npe, koj tawm xwb, rau qhov nws yog nws muaj txiv lawm, nws muaj me tub me nyuam yuav noj yuav haus, nws muaj hauj lwm ntau yuav mus ua. Yog koj siab tsis phem Nws yog Vajtswv tus me nyuam, Tswv Yexus Khetos nyob hauv nws, nws Koj siab phem koj thiaj los tsim txom nws na. Koj tsis txhob nyob ntev ntev. Yog koj hlub nws koj kuj cia nws ua nws lub neej mus kom kawg. Koj cia li muab nws khi kiag lub sij hawm no mus. Es tuav Yexus Khetos lub npe, koj tawm lub sij hawm no mus. Koj tsis txhob nyob ntev dhau qhov no, hauv Yexus Khetos lub npe, peb tsis muaj sij hawm, tuav Yexus lub npe khi koj, ntiab koj tawm lub sij hawm no. Tawm los tau, tab sis kuv yeej tsis mus, kuv yuav nyob ntawm no. Koj yuav nyob tsis tau lawm. Kuv Kuv tuav Yexus lub npe ntiab koj na, koj tawm lub sij hawm no na, thiab txwv tsis pub koj nyob thaj chaw no ntxiv lawm. Thaj chaw no yog Vajtswv Yexus thaj chaw. Koj yog tej ntsuj plig phem, tej dab phem xwb, koj tsis muaj feem cuam tshuam Vajtswv cov me nyuam. Hauv Tswv Yexus lub npe koj tawm lub sij hawm no mus. Kuv mam li mus. Mus, tam sim no hauv Yexus lub npe. Mus tam sim no. Mus, hauv Yexus Khetos lub npe tawm tam sim no yog li na. Mus. Tab sis yeej tsis khiav. Koj yuav tsum khiav. Koj yuav tawm los? Tsis tau Vajtswv tus me nyuam, tus no yog Vajtswv cov me nyuam lawm. Koj yuav tawm kom dhau los? Kuv yeej tsis khiav ntawm nws mus. Nws txog twg kuv yuav txog ntawd. Tuav Yexus Khetos lub npe, koj tawm lub sij hawm no na, thiab koj cia li khiav kom deb ntawm nws xwb. Yog thaum twg koj tseem kov nws, koj tseem thab nws, tseem nyob ze nws, kuv uas yog Yexus tus tub txib thiab Yexus cov me nyuam, peb yuav koom siab tuav Tswv Yexus lub npe ntiab koj. Tswv Yexus qhia rau hauv Mathais qhia meej hais tias, yog nej nyob ob leeg qhov twg koom ua ib lub siab tuav kuv lub npe thov yam dab tsi, nej Leej Txiv tus nyob saum ntuj yuav mloog nej tej lus thov. Thiab Yexus qhia tias yog nej nyob ob leeg lossis peb leeg qhov twg nce mus koom siab tuav kuv lub npe thov yam dab tsi, kuv yuav nyob nruab nrab ntawm nej. Yog li ntawd, kuv tuav Yexus Khetos lub npe thiab peb cov ntawm no koom siab tuav Yexus Khetos lub npe ntiab koj. Koj tsis muaj feem cuam tshuam Vajtswv tus me nyuam no, koj cia li tawm lub sij hawm no. Ntawm Yexus Khetos lub npe thiab koj tsis muaj feem los cuam tshuam nws, tsis muaj feem los kov nws, tsis muaj feem nyob tes nws ntxiv lawm. Thaum twg yog koj nyob ze nws, koj los thab nws, peb yuav tuav Yexus lub npe khi thiab ntiab koj lub sij hawm no ua ntawd xwb ntag. Yog nej hais li ko, ces kuv yeej tsis mus. Nej yuav tsum cia kuv nyob ze nws. Koj nyob ze nws, koj tsis txom nws dhau lawm, tsis pub koj nyob ze nws. Koj yuav tawv kom dhau los? Koj tseem los nyob ze nws, peb muab koj khi mus pov tom lub qhov tob tob na. Koj yuav cia peb tuav Yexus Khetos lub npe khi koj thiab ua nyaum rau koj tso los? Es koj mam li tawm thiab koj mam mloog los? Muaj sij hawm koj nyob ntxiv lawm. Hauv Yexus Khetos tus muaj hwj chim loj kawg nkaus lub npe, koj tawm lub sij hawm no zoo dua nawb. Yog koj tsis tawm, kuv tuav Yexus Khetos lub npe ntiab koj ntag. Tsis tso tseg, Tswv Yexus rab ntaj yeej teem rawv koj caj dab. Nyob ib thaj tsam ntawm no. Tsis tau. Hauv Yexus lub npe, peb tsis pub koj los nyob ze nws thiab. Koj kav tsij mus nyob koj thaj chaw xwb. Nws thab nws ntxiv lawm na. Koj cia li tawm mus nyob thaj chaw tshiab uas yog koj thaj koj chaw. Koj thaj chaw nyob qhov twg koj rov qab mus nyob qhov ntawd lawm. Nyob rau thaj chaw ntawm no, txoj kev twg uas nws mus, Tswv Yexus yuav nrog nraim nws thiab yuav tsis pub koj los tab kaum nws ntxiv lawm. Es hauv Tswv Yexus lub npe, koj cia li tawm lub sij hawm no mus zoo dua na. Thaum kuv kub tuaj lawm thiab peb kub tuaj lawm, peb yuav tsis tso koj tseg, peb yuav tuav Yexus Khetos lub npe ntiab koj, vim rau qhov tus me nyuam no, tus niam tsev no nws muaj txiv lawm. Tus niam tsev no nws yog Vajtswv lub tuam tsev, yog Tswv Yexus Khetos lub tuam tsev. Tus niam tsev no nws yog Vajtswv tus me nyuam. Koj yog ntsuj plig phem, koj yog dab, koj cia li tawm mus ntawm Vajtswv lub tuam tsev mus, tawm ntawm tus niam tsev no mus. Yog koj ua li no koj tab tom yuam Vajtswv txoj lus, yuam Vajtswv txoj kev cai lawm. Yog li ntawd kuv tuav Tswv Yexus lub npe ntiab koj cia li tawm lub sij hawm no. Koj yuav yeem tawm sai sai no los koj yuav tos kom kuv kub ntev zog no, kuv thiab peb sawv daws yuav koom siab tuav Yexus lub npe khi ntiab koj los? Kuv twb tias kuv mam tawm. Ces tawm tam sim no na. Kuv yeej tsis mus qhov twg. Tsis tau, tsis pub koj nyob ntawm no, koj cia li rov qab mus nyob koj thaj chaw lawm. Koj twb cog lus hais tias koj yuav tsis los ze nws ib zaug ntxiv li lawm. Koj twb cog lus rau kuv thiab peb sawv daws thiab cog lus li ntawd lawm, nws ua li yog vim li cas? Koj twb tias koj los zaum kawg lawm xwb no ne, yog vim li cas koj tseem rov qab los thab nws dua, ze nws dua? Hauv Yexus Khetos lub npe koj dag tshaj li. Vim kuv twb mus tsis tau, kuv thiaj rov qab los. Hauv Yexus Khetos lub npe tej no kuv tsis ntseeg. Kuv tsis pom ntawm kuv qhov muag kuv tsis ntseeg, rau qhov Vajtswv yeej tsim muaj ob thaj chaw, ib thaj chaw yog chaw qhov txom nyem coj mus kaw rau cov uas tsis muaj Vajtswv ua lawv tus cawm seej tus ntsuj plig mus nyob lawm. Ib qho yog qhov chaw tau zoo uas muab rau cov uas yog Vajtswv, muaj Vajtswv ua lawv tus Tswv cawm seej mus nyob. Yog li ntawd, koj lam hais xwb tej lus kov tsis muaj tseeb. Hauv Yexus Khetos lub npe koj lam dag xwb, es tuav Tswv Yexus lub npe koj tawm lub sij hawm no mus zoo dua. Koj cia li mus nyob koj teb koj chaw zoo dua li uas koj pheej los tab kaum tus niam tsev no. Paub tias nws muaj me tub me nyuam nws yuav tshuav nws tus tub no los cas? Koj puas tawm? Nws twb tsis hlub koj, nws hlub nws tus txij nkawm xwb las. Tawm ntawm Yexus Khetos lub npe los. Nws muaj nws zoo txij nkawm hlub nws. Tawm los kuv tsis khiav. Koj tsis khiav koj tsis muaj chaw nyob ne. Hauv Yexus Khetos lub npe tawm tam sim no. Kuv tsis muaj sij hawm rau koj tham. Koj cia li khiav kom deb ntawm thaj chaw no mus. Cia li tawm tam sim no mus ntag. Hauv Yexus Khetos lub npe tawm na, tam sim no na. Kuv tsis mus. Koj tsis tawm koj cia kom peb sawv daws muab koj tuav Tswv Yexus npe muab koj khi kiag rau no na. Tuav Tswv Yexus muab koj khi kiag. Koj puas tawm? Koj cia li tawm tam sim no na. Peb cia li muab nws khi tam sim no xwb. Tawv ncauj dhau lawm. Hauv Yexus Khetos lub npe kuv tsis muaj sij hawm. Hauv Yexus Khetos lub npe koj puas tawm tam sim no? Yog koj tsis tawm, peb yuav tuav Yexus Khetos lub npe ntiab koj. Peb tsis pub koj nyob ze nws, tsis pub koj nyob thaj chaw no na, koj rov qab mus nyob koj thaj chaw qub na. Koj puas tau tawm tam sim no? Cia li lees tawm kiag. Cia li lees tawm kiag lub sij hawm no. Koj puas tawm tam sim no ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe? Tswv Yexus Khetos Naxales lub npe koj puas tawm tam sim no? Haleluyas. Tam sim no. Haleluyas. Yexus lub npe tawm tam sim no. Yexus koj cia li muab nws khi kiag. Tsis tau, koj yuav tsum khiav kom deb tshaj plaws. Khiav mus kom deb li deb tau. Koj nyob ze tsis tau rau nram nws na. Koj puas tau tawm? Lub sij hawm twg? Tsis muaj sij hawm rau koj lawm. Koj puas tawm? Hauv Yexus Khetos lub npe tawm lub sij hawm no. Hauv Yexus Khetos lub npe tawm lub sij hawm no koj na. Tawm lub sij hawm no, yog koj tsis tawm ces peb yuav koom siab tuav tes thiab tuav Yexus lub npe ntiab koj. Muab koj khi mus pov rau tom lub qhov tob tob na. Koj thov peb tsis yuav koj thov. Txhob thov thov peb os. Tsis tau. Yexus Khetos lub npe koj puas paub hais tias rab ntaj Tswv Yexus rab ntaj nyob ntawm no? Koj puas thov Yexus Khetos lub npe? Tswv Yexus rab ntaj no yog rab. Koj ntshai ces koj tsis tawm mus. Koj ntshai ces koj kuj tawm mus xwb. Tawm kiag li mus xwb. Ntshai ces cia li tawm xwb. Hauv Yexus lub npe koj tawm mus. Yexus rab ntaj teem rawv koj caj dab ntawm no. Tsis tau. Tsis tau. Nws yog Vajtswv tus me nyuam. Tuav tes, tuav Tswv Yexus lub npe. Vajtswv txoj lus tias thaum twg yog peb nyob ob leeg peb leeg qhov twg nce mus tau siab tuav Tswv Yexus lub npe thov yam dab tsi ces Vajtswv yuav teb peb. Tuav, neb tuav, mam li tuav nej sab. Ces yog li ntawd peb tau siab, peb yuav hu ib txoj nkauj laib dab. Tswv Yexus yog tus kov yeej dab ntxwg nyoog, thiab peb yuav tuav Yexus lub npe ntiab, khiav nrog kom tus dab no tawm mus. Koj yuav tawm tsis tawm? Koj tsis tawm peb tuav Tswv Yexus Khetos npe ntiab koj tam sim no. Koj puas tawm zoo zoo tam sim no? Cia li tawm kiag lub sij hawm no, tsis muaj sij hawm lawm. Hauv Yexus Khetos lub npe koj puas tawm? Neb cog lus rau kuv. Cia kuv nyob ntawm no. Tsis pub koj nyob na. Kuv mam tawm kiag mus. Tawm ces cia li tawm kiag mus, tawm ces khiav mus kom deb tshaj. Peb tsis pub koj nyob thaj chaw ntawm no na. Koj los ze tus niam tsev no ntxiv li lawm xwb. Ntawm Yexus Khetos lub npe, peb tsis muaj qhov cog lus rau koj na. Vim nws yog Vajtswv tus me nyuam, peb yuav cog lus tsis tau rau koj hais tias yuav cia koj nyob ntawm no saib xyuas nws. Nws muaj Tswv Yexus saib xyuas nws lawm. Tsis pub koj xav ua kaj ib zaug li lawm. Kuv yeej yuav los tsis tau. Peb yeej tsis pub koj coj nws mus li. Tsuas yog Vajtswv thiaj txib tau nws xwb. Yexus nrog nraim nws, nyob rawv ntawm Tswv Yexus xav tes.